J'inviterai maintenant M. Alec Larose. Est-ce qu'il est ici, M. Larose? Oui, M. Larose qui va venir nous lire un texte de Marc-André Bronsard, un texte qui est paru d'ailleurs dans la revue Mes plus belles histoires, qui s'appelle « À l'ombre de la ville ». Alors, bonjour tout le monde. Donc, je m'appelle Alec Larose, je coordonne le concours Ma plus belle histoire là, pour la Fédération des syndicats de l'enseignement. La première chose que j'aimerais dire, c'est que ce texte-là a été primé cette année dans le cadre du concours. C'est lui qui a gagné la mention spéciale de sa catégorie. Alors, il faut dire que sa catégorie, c'est le 2e cycle du secondaire et qu'il y a 220 textes qu'on reçoit chaque année dans cette catégorie-là. Donc, c'est la plus grosse catégorie. C'est celle où c'est le plus difficile, évidemment, de recevoir le Grand Prix. Alors, juste pour ça, je pense que ça vaut la peine d'être applaudi. La deuxième chose que je voudrais dire, c'est que je ne suis pas certain de le lire avec le ton voulu, parce que, bon, je vois que c'est un texte qui peut se mettre en chanson aussi, mais je vais faire de mon mieux. De toute manière, Marc-André a une extinction de voix, alors il ne pourra pas se plaindre. Ça s'intitule « À l'ombre de la ville ». Mon histoire commence par une nuit noire de février, dans une famille pleine de contrariétés. Grandir à l'ombre de la ville, ça n'a rien de marrant. Pour avancer, ça prend du cran. Confronté à une réalité qui nous dépasse, la mortalité nous blesse et nous écrase. Dans un quartier où le crime et la mort riment, notre enfance passe à la vitesse d'un film. Partout, les gens sont avides de pouvoir. Il faut vraiment le voir pour le croire. J'oublie le temps et je me laisse aller. Autour de moi, la rue est bondée. Dans les familles désœuvrées, il y a souvent un enfant abandonné qui ne sait plus vers qui se tourner. Il choisit de sortir et d'explorer, souhaitant découvrir le monde, caché sur cette terre trop ronde. Sans limite et sans frontières, pour la première fois, il a les yeux ouverts. On parlait souvent de moi, parfois en bien, souvent en mal. Mais je trouvais ça normal, car ils ne savaient tout simplement pas qu'il n'y a rien de facile et combien survivre est difficile. À l'ombre de la ville, incapable de rester entre 4 murs, on partait à l'aventure. À l'ombre de la ville, on était des soldats, révolutionnaires comme Che Guevara. À l'ombre de la ville, certains nous appelaient bandits, mais d'autres savaient qu'on était plus aussi. À l'ombre de la ville, on était des hors-la-loi, on vivait comme des rois. À l'ombre de la ville, on se croyait invincible, mais le malheur nous a pris pour cible. Si on avait su, on aurait peut-être pu éviter de perdre nos frères d'armes, de rendre les armes et laisser couler les larmes à l'ombre de la ville. Ma vie défile à l'ombre de la ville, j'ai l'impression de perdre le fil. La rue n'est peut-être pas aussi cruelle pour ceux qui habitent la ruelle. Parfait mélange entre bonheur et malheur, on se rapproche malgré nos peurs. Nous qui sommes traités en moins que rien, on s'entraide et on crée des liens. On parle de nos drames sans honte face à nos larmes. On s'unit sous une seule couleur, oubliant tour à tour nos erreurs. Nous qui étions les abandonnés, nous sommes devenus les révoltés, emprisonnés dans le désir de se venger, aveuglés par le besoin de vous faire payer. La haine a causé ma perte, j'ai compris trop tard ma plus grande défaite. À l'ombre de la ville, incapable de rester entre 4 murs, on partait à l'aventure. À l'ombre de la ville, on était des soldats, révolutionnaires comme Che Guevara. À l'ombre de la ville, certains nous appelaient bandits, mais d'autres savaient qu'on était plus aussi. À l'ombre de la ville, on était des hors-la-loi, on vivait comme des rois. À l'ombre de la ville, on se croyait invincible, mais le malheur nous a pris pour cible. Si on avait su, on aurait peut-être pu éviter de perdre nos frères d'armes, de rendre les armes et laisser couler les larmes à l'ombre de la ville. À l'ombre de la ville, je voudrais effacer le passé, oublier et tout recommencer. J'ai fait des choix et j'ai perdu la foi. Ça explique aujourd'hui mon regard dur et froid. J'ai jamais prétendu être un ange, mais toujours les temps changent. Le temps passe et je vieillis. J'ai payé chèrement le prix de ma folie. Ceux qui nous ont quittés vont toujours me manquer. Malheureusement, c'est le destin. On ne peut rien y changer. Pour la vie marquée du souvenir de la rue, en honneur à ces chers disparus, j'oublierai jamais ce que j'ai vécu. Mais toujours, j'ai survécu. J'ai choisi la vie que j'ai menée, peu importe où ça m'a entraîné. Vient maintenant l'heure d'un nouveau départ. Tous les chemins mènent quelque part. J'ai encore la force d'avancer, pour changer ou pour oublier. Des kilomètres vont bientôt me séparer de cette ville qui m'a tout pris et tout donné. C'est un nouveau chapitre qui vient de commencer, celui d'une histoire qui n'est pas terminée. À l'ombre de ma nouvelle ville, je peux tout recommencer. Ne rien oublier, mais juste l'accepter. Je ne mentirai pas en vous disant que je suis riche et puissant. Je ne peux pas vous dire où je serai dans 10, 15 ou 20 ans ou ce que je ferai.
Mais dans ma nouvelle rue, j'ai comme but de faire sourire ceux qui pleurent, de faire rêver ceux qui ont peur, pour leur faire réaliser qu'un jour, il va être trop tard pour se réveiller. Je fais face à cet avenir incertain en marchant sur cette route sans fin. Certains l'appellent l'envie, d'autres la rue. Pour moi, elle sera un espoir inattendu. Je retire enfin mon masque de verre. Je me montre enfin à découvert, en criant à la terre entière qui je suis, pour qu'à travers moi, personne n'oublie qu'on a toujours le choix. On est maître de notre vie. Merci. Félicitations, monsieur.